Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ciṭuḥ f l'handicap akked la culpabilité, i sin ddakalen lwaḥid. Mais avant, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teḥkayt. D tamectiṭuḥt akk, mi tesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ. C'est un hommage à yiwet tmeṭṭut ssneɣ-tt, ad tt-idker Rebbi s lxir. Tettnaɣ d wergaz-is. Ttnaɣen, ttnaɣen, après commencé, txedmeḍ akka, txedmeḍ akka, tenniḍ-d akka, txedmeḍ akka, nettat tessusem kan. Teǧǧa-t armi ifuk lehdur, tenna-yas: "Axi ccuruṭ merra i d-tefkiḍ, merra akken i xedmeɣ-ak-ten-id." Yenna-yas: "Way, umbeɛd?" Tenna-yas: "Nekk fkiɣ-ak-d yiwen ccerṭ ur s-tezmireḍ ara." Yenna-yas: "D acu-t ccerṭ-agi?" Tenna-yas: "Ad iyi-tqadreḍ." Tu vois, même leqder ur iyi-tqudreḍ ara. Wagi ur s-tezmireḍ ara. C'est le seul ccerṭ i k-d-fkiɣ ur s-tezmireḍ ara. Voilà, lehdur lɛali. Tura ad nuɣal tura ar l'handicap et la culpabilité. Nenna-d la plupart lɛibad, par exemple, i yesɛan dderya, urwen-d dderya handicapé, yettɣiḍ-iten lḥal. Ccɣel ma akken ttarran la faute f yiman-nsen, belli d la faute-nsen, imi dderya-nsen lulen-d avec un handicap. Et donc, la plupart du temps, d lxalat, puisque d nutenti i yettawin dderya i iɛebbaḍ-nsent, irgazen, parfois, ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna, ccɣel ma akken mačči d la faute-nsen. Et donc, l'handicap, d acu-t? Nettwali, par exemple, nekkni, les vidéos sur Internet, anda nettwali, c'est des Chinois, neɣ peu importe aniwi, mais la plupart des vidéos d les Chinois. Anida ur sɛin ara iḍarren, ur sɛin ara ifassen, mi ttɛicen weḥd-nsen deg yexxamen-nsen. Amek i xeddmen? Donc, c'est l'adaptation. Nekkni, par exemple, en tant que lɛibad normal, voilà, par exemple, ur nesɛi ara un handicap, nekkni, l'handicap-nneɣ, c'est la volonté ur nesɛi ara. Mi lɛebd i yesɛan déjà un handicap, imawlan-is ttkemmilen-as. Amek i s-ttkemmilen? C'est parce que tout simplement, il y a des fois anida, par exemple, tayemmat, d'ailleurs, nekkini, je les invite à ne pas se culpabiliser. Bac ur ttarrant ara ṭṭlem f yiman-nsent, parce que ǧǧant-d, par exemple, un enfant handicapé. Donc, ad wen-d-fkeɣ juste un petit exemple, pardon, ar wagi, par exemple, dderya-nni i ggatin akken imawlan. Mecka teggatiḍ aqcic, imi ara yimɣur ur d-itteffeɣ ara, akka ad d-iniɣ, ur yettizmir ara i yiman-is, ad yettraǧu toujours ad s-d-fken wiyaḍ. Donc, lɛebd i yettwaggatin, tafem toujours, il est égoïste, voilà, iḥemmel iman-is, kulci netta kan, et tout ça, yesɛa ciṭuḥ n tismin, neɣ aṭas. Mais l'enfant-nni, amek i s-qqaren, dderya-nni ad d-ilin akken avec un handicap, ilaq ad ten-teǧǧem ad xedmen leḥwayeǧ weḥd-nsen. Sauf que nenna-d tameṭṭut-nni, par exemple, i yesɛan akkenni, i d-yurwen akkenni, ad tt-iqerḥ lḥal, ad s-tini belli d la faute-iw, imi mmi-agi yesɛa l'handicap-agi. Donc, c'est la culpabilité-nni ad tuɣal ad tseyyi amek ara s-d-tefk i mmi-s-nni neɣ yelli-s-nni, i lṭufan-nni, ad s-d-tefk ayen, en fait, ayen i ixuṣṣen lṭufan-nni. Sauf que ayen i t-ixuṣṣen, ur tezmir ara ad s-t-id-tefk yemma-s-nni. Mi deg uqerruy-is, ad s-tini, d la faute-iw, d nekk i t-id-ifkan ar ddunit akka, donc d nekkini ara ixedmen le nécessaire bac ad remplaciɣ l'handicap-nni. Ça, c'est une faute. Jamais s-tinim akka. Parce que nenna-d, l'être humain, il s'adapte. Zik-nni, par exemple, imawlan-nneɣ, asmi bnan akk tuddar, bnan-tent amek? Bnan-tent zik-nni s ifassen-nsen akk et tout. Mi idɣaɣen-nni meqqranen, ufan-d un système amek ara refden idɣaɣen. Ufan-d un système aɣyul, ḥaca samɛin, amek ara ttɛebbin fell-as akk, et cetera. Donc, kul yiwen yettaf-d une solution amek ara yadapti. Arrac-nni yellan i d-ilulen akken avec un handicap, widak-nni daɣen, c'est la même chose, daɣen, ils s'adaptent. Donc, d acu i yezmer ad xedmen imawlan? C'est tout simplement ad ṭṭalayen deg-sen, ad sen-qqaren: "Xdem, nekk ad k-ɛiwneɣ. Ur ggaret ara iman-nwen, ḥaca ma yeḥṣel yeɣra-d." D acu tella yiwet lḥaǧa daɣen, ur sen-qqaret ara: "Je sais que tu vas le faire, ẓriɣ bac ad txedmeḍ, ẓriɣ bac ad txedmeḍ." En fait, mecka ara s-teqqarem akkenni, ccɣel am akken txeddmem-as une pression, ccɣel am akken tesɛam confiance deg dderya-nwen, la confiance-nni, c'est une pression i sen-txedmem. Donc, ad twalim belli chaque fois ara xedmen lḥaǧa ur s-zmiren ara, ttrayen. Acuɣer? Parce que c'est une exigence. Ccɣel am akken ils sont très exigeants f iman-nsen envers imawlan-nsen. Donc, wagini nehder-it-id i l'handicap, et c'est pareil aussi i warrac daɣen ur yesɛin ara daɣen l'handicap-agini. Donc, il faut jamais asen-tinim: "Je sais que tu vas le faire, je suis confiant", et tout ça. Ini-as kan: "Xdem-it, ma tzemreḍ, tzemreḍ, neɣ muc aql-in deg ad k-ɛiwneɣ." Voilà, ula d. Donc, il y a yiwet lḥaǧa daɣen, qqaren-as l'être humain fait, défait et refait. C'est toujours dans le cadre de l'handicap-agi. Ça veut dire lɛebd ad ixdem lḥaǧa, ad ibnu par exemple axxam. Umbeɛd, ur s-yeɛǧib ara uxxam-nni amek i t-ibna akkenni, et cetera. Ad t-issedrem, maca ad s-iɛiwed akken i ilaq ad s-iɛiwed. Dans l'éducation n dderya, ma yella tṛebbaḍ dderya d'une façon, c'est très difficile bac ad s-tɛiwdeḍ ttrebga. Donc, l'affaire-agi, ça s'adapte i les erreurs i nxeddem. Par exemple, nexdem lḥaǧa, nɣelṭ, amek ara tt-nkuriji, u ad s-nɛiwed amek i tella. Mi dderya, ma tefkiḍ-as l'éducation tikkelt tamenzut, ur tezmireḍ ad s-tɛiwdeḍ. Ma yella win i izemren ad iɛiwed i warraw-is, xedmet-iyi-d commentaire. Akka, aya, tanemmirt-nwen, et à la prochaine.